Ano to? A, Ito. E, Ito. I, O, U. Ano to? A, E, I, U. Ano to? Ano to? Ano to? A, E, I, I. I. Ito. O, Ha? Ito? Una? A, Oh, ito. Dulo. A, E, I, O, U. Oh, ito. Ano basa dito? Ano to? De. Ano de? Ano to? Hindi ko alam. Ito yung una eh. Ito yung una eh. Oh. Sabihin mo kasi. Sabihin mo. Di ba? Ano yung una? Ano yung una? Ano yung una? A, E, I, O, U. Oh, ito ano basa dito? Ito. E, Ito yung dulo. Ito yung dulo. A, Ano basa mo doon sa dulo? E, I, O, U. Ito U. Ano basa dito sa dalawa? A, E, I, U. Ano? Tsaka U. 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 Ang basa U. Oh. Ano ito? U. U. Ito naman. Ano? Ba't nan... Ano basa dito? Ito. Ito yung code mo. Ito yung kodigo mo. A, E, I, O, U. Ano to? Ano basa dito? A, E, I, I. E. E. Tapos ito? Na ako. A. Okay. Galing nga. Ito, ang basa dito? A, Ito. A, E, Ito, ano ito lang, dalawa lang. Yung una tsaka dulo, anong basa? A, E, O, Oo. Ito. A, E, I, O, U. Anong basa dito? A, Ito? A, Ito? To? Ito yung yung una eh. Ito yun eh. Ito. A, Ito. A, E. Ayun. Ito ba sumunod, diba? Ito yun, no? Oh. A, E, Oh. Tapos basa A. A, Oh. ha, Diba? ha. Basa ulit. Basa dito. Basa. Basa mo na. A, E, I, O, U. Oh, yan. Galing. Galing talaga ni Khalil. Sabi bubu. Hindi naman pala bubu to eh. Lagay mo. Hindi naman taruhan eh. Lagay mo. Di ba? O to. O ngayon, ano basa dito? Ano basa dito, Lil? Ano basa dito? Ano yan? Anong letter yan? Hindi yan ay, ano to? B. O yung B. B, ilalagay natin dito yung B. Yung B. O magkadikit na sila. B. May B na yan. O, ano basa dito? Ba? Di ba tulog ng B? Ba. O. B tsaka A, pag nagsama, ba. What? Ba. Yung B tsaka E, pag nasama, B. Ba. B. B tsaka I, B. B, I, B, I. B tsaka O, bo. Bo. O, B tsaka U, bu. Ba, be, bi, bo, bu. O, diba? Basahin mo ulit. Ba, be, bi, bo, bu. O, parang A, E, I, O din, diba? Dinagdagan lang natin ng B. Basa ulit. Ba. B, B, bo, bu. Ano? Ito, ano basa dito? Ano basa dito? Tsaka ito. Tsaka, Bo. Bebe. ano basa dyan pag pinagsama? Tsaka, Bo. andito siya. Ba, be, Oh, bo. ano basa? Ba, be, bo. Ano basa? Ba. Ano basa dyan sa A? Be, bi, bo. Ano basa dito? Tsaka B. B. O, diba? Abe. Saan mo nakuha tong B? Ito, to. Babe. O, pangalawa sa babe, bibobo, B. Yung A sa A, E, U. Una, A. Ang basa dyan, B. B. O, Ave. B. Ave Maria. Hmm. Ave Maria. O, kunyari, ito, palitan natin yung B. Tate, T, Toto. Saan naman tayo sa T? Hindi yan. Ito yun. Ito, pambura. Ito yun. Hindi, yan pambura. yun. Oh. Ito yun. Pambura to. Ito yung pambura. Ito yung pambura. Ito. O diba wala?
Wala. Yan. Oh, ito. Asira Ito. mo naman. Ano basa dito? A. Ba. Hindi na. Wala na yung B. Wala na yung B. A. E. I. O. U. Yung B, papalitan natin ng ganito. Anong basa dito? Papalitan natin yung B ng... Ang basa dito? X. T. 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 Oh, lagay natin dito yung T. Tingnan mo, lagay natin ni Papa dito yung T. Basa. Tingnan mo. Dito. Pangdalawang T. Oh, ayun na. Nilagay ni Papa dito yung T. Ba't pangdalawang T? Ano sabihin nun? T. Ta. Ta. E. Te. I. T. To. Tu. Ta. Basa. Te. Ta. Tu. Basa. Ta. Ito. Ta. Te. Ti. Ta. Tu. Basa. Ta. Te. Ti. To. Tu. Oh. Yung A, E, O. Alam mo na yung A, E, O. Opo. Oh. Ito, A. Ilagay natin yung T dito. Oh, anong basa dyan? Ta. Te. Oh, A. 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 Tsaka. A. A. Ito. Ta. Ito yung T. Ito. Ano basa ito? A. Ta. Te. A. Tsaka T. Ate. Ate. Yan ang basa ate. Ate. Ito Oh, ate. isa ate. Oh. Oh, di ba? Di ba? Umusot ako, guys. Di ba? Di ba? A, E, I, O, U. Di ba? A, E, O yan. Ang basa dito? A, E, I, O, U. Ito, ta, te, ti, to, tu. O, didikit natin yung A, yung A, tsaka te. Ang basa dyan, A, te. Ate. Eh, pag dinikit ko yung ano, T, tsaka ta. Ano basa dyan? Ta. Ta. Ano tata? T? Tata. Basa, di ba T? Ta. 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 Basa. A, ta, te, ti, tapos T, tsaka ta. Tita. Tita. Oh, tita. Sino tita? Sino tita? Tita nurse. Tita na. Oh. Marunong ka mabasa? Ta. Te. Ti. To. Tu. Basa dito. T. Ta. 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 Ito muna. Ito. Dito ka mag-umpisa. T. Ti. To. Ta. Tita. Oh. Tita. Tita. Ito basa dito. A, tsaka te. Ate. Ate. Ito T, tsaka ta. Tita. Oh, galing. Tita nurse. Oh. Tito. Oh, Ja. paano yung tito? Paano yung spell ng tito? T, Ti. tsaka To. to. Oh, Tito. tito. Ito, tito. Tito Tita. Jam. Tito Oh, Jam. di ba? Tina mo. Tito, tita. Tapos A, E, I, O, O, A. Tapos T. A, T. Nakasilip si Lola Oh, marunong ka na. Papa, nakasilip si Lola. Oo na. Lola,